Saya ingin bertanya, bolehkah kita menjalankan umrah berkali-kali pada satu masa, seperti pada waktu pagi dan setelah selesai pergi ke miqat untuk umrah kali yang kedua pula pada hari yang sama, begitu juga pada keesokan harinya, yang ketiga, seterusnya, atau ini termasuk bid'ah? Hadirin dan hadirat, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam selama hayatnya buat umrah 4 kali saja. Pada masa yang berasingan. Pada masa yang berasingan. 4 kali saja. Oleh sebab itu, kita yang apabila pergi umrah, cukuplah umrah yang sekali itu. Apa sebab? Tidak ada datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam menyuruh supaya kita sekali datang itu buat berkali-kali. Lain halnya, 2, 3 tahun, 4 tahun kemudian buat sekali lagi, itu bab lain. Itu buat bab lain. Apa sebab? Bagi pandangan Ustaz, Allah Subhanahu wa taala telah tetapkan Masjidil Haram Mekah dan Masjid Nabawi itu adalah masjid yang sangat istimewa, yang bila kita salat, i'tikaf, beribadat di dalamnya, ratusan 100,000 kali salat di tempat yang lain. Masjidil Haram Mekah. 1 kali salat dalam Masjid Nabawi sama dengan 1000 kali salat masjid yang lain. Mengapa kita fokus kepada umrah? Apalagi diikuti. Awak dah berapa kali umrah? Aku hari ini saja dah 3 kali tahu. Dah ada riak pula. Riak boleh mengakibatkan amal kita hancur dan musnah. Lebih baik setelah umrah kita banyak mendekatkan diri kepada Allah, berada di dalam Masjidil Haram Mekah atau Masjid Nabawi. Jangan banyak shopping kecuali jika perlu saja. Itu maksud Ustaz. Yang kedua, Assalamualaikum Ustaz, saya ingin bertanya, sekiranya seseorang telah menyapukan obat krim di kulit, seseorang yang telah mengobat atau menyapu krim di kulitnya, adakah sah salatnya jika dia bertayamum pada sebahagian waktu salat seperti waktu zuhur, karena khawatir obat akan kurang berkesan apabila terkena air ketika beruduk, sedangkan dia beruduk pada waktu salat yang lainnya. Asarnya pula, karena krim itu sudah boleh disapu, lalu dia beruduk. Jawabannya begini. Dalam Islam, hukum ada 2. Ada namanya azimah, ada namanya rukhsah. Azimah itu maknanya hukum asal. Rukhsah hukum kelonggaran. Hukum asal seperti tidak sah salat tanpa uduk. Seperti tidak sah salat fardu yang 5 kalau tidak qiyam. Itu rukun. Tetapi apabila tidak mampu berdiri lalu duduk, itu namanya rukhsah, kelonggaran. Malah kata Nabi, siapa yang tidak mampu berdiri boleh duduk, siapa yang tidak boleh duduk boleh berbaring. Nah, barang siapa yang tidak mampu beruduk dengan air, dia dibolehkan tayamum. Nah, apa dia kebolehan tayamum? Pertama, ketiadaan air. Yang kedua, antara lain karena berpenyakit. Doktor kata, bahagian ini tidak boleh kena air. Lalu, kita pun akur. Bila kena air akan melambatkan kesembuhan. Oleh sebab itu, bahagian-bahagian tertentu barangkali kita balut dengan bandage, dengan perban, kata orang Indonesia. Kalau ingin beruduk boleh,
Tapi kita lalukan saja dengan air basah, tangan basah, lalukan saja. Yang bahagian lain boleh beruduk. Itu boleh. Cara kedua boleh diganti dengan tayamum. Nah sekarang, ada bahagian tertentu pada muka atau pada tangan, ada penyakit yang menurut doktor mesti pakai salep. Lalu, kita tidak boleh kenakan air bahagian itu. Ini juga termasuk keuzuran dibolehkan untuk tayamum. Nanti apabila bahagian itu sudah sempurna, lalu kita beruduk dengan air pada salat-salat berikutnya, tak ada masalah. Maknanya kita ambil rukhsah. Kita ambil keringanan yang diberi oleh agama. Jangan kata tak sempurna. Nah, sempurna insya-Allah. Di situlah perlunya kita belajar agama. Jangan hanya belajar azimah sahaja, hukum-hukum pokok, tapi kita juga perlu belajar hukum rukhsah, yaitu kelonggaran. Itu sebabnya bagi orang yang mahir ilmu azimah dan rukhsah, mereka tidak banyak mempertikaikan tentang salat di atas kursi. Sebab salatlah sesuai dengan kemampuanmu. Orang yang salat di atas kursi, 7 orang berderet umpamanya. Keperluan mereka, hajat mereka berbeza-beza. Ada yang duduk sejak dari takbir hingga salam. Ada yang duduk, dia boleh sujud di bawah, dia akan sujud. Bagi yang tak boleh, dia sujud di atas kursi. Begitulah selanjutnya. Okey. Yang ketiga, saya mahu bertanya mengenai zikir dan doa selepas salat, Ustaz. Kita selalu sebut dengan wirid selepas salat fardu. Bolehkah dilakukan setelah bangun dari beredar dari tempat kita salat atau perlu duduk sehingga selesai? Hadirin dan hadirat, duduk sejenak untuk baca wirid selepas salat fardu, zuhur, asar, maghrib, isyak, subuh adalah sangat dituntut oleh agama. Sangat dituntut oleh agama. Cuma Ustaz tak beritahu, wirid setelah salat tidak perlu ikut imam. Peranan imam yang wajib diikuti bermula daripada takbiratul ihram hingga salam sahaja. Setelah itu buat masing-masing. Tidak pernah datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam mesti ikut komando imam. Imam istighfar, kita istighfar, imam baca ayatul kursi, kita baca ayatul kursi, imam mula berwirid subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar 3/3 kita ikut. No. Oleh sebab itu sesuai dengan keperluan masing-masing makmum. Barangkali dia lebih perlu berangkat lebih awal dari imam. Karena hendak pergi kerja. Imam pula imam pencen. Boleh sampai syuruk dia duduk di masjid. Tambah pula imam yang kurang prihatin. Dia berwirid dengan wirid-wirid panjang, berdoa pula doa-doa panjang, minta diaminkan oleh makmum. No. Itu bukan tugas imam. Tugas imam menjadi leader hanya sampai Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Setelah itu, okey. Masalah wirid setelah salat fardu. Ada yang dikehendaki kita tetap berada di tempatnya dan ada yang tidak perlu kita tetap berada di tempatnya. Yang perlu kita baca sebelum bergerak atau meninggalkan tempat salat kita, istighfar 3 kali. Jangan selesai Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum warahmatullahi, langsung lecut. Tak. Baca istighfar 3 kali. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Ini yang datang dari Nabi. Tak perlu yang panjang pun. Sebab yang panjang itu tak datang dari Nabi. Itu di tempat yang lain.
Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Tak pernah datang dari Nabi istighfar setelah salat fardu kecuali astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Kemudian untuk salat subuh dan maghrib digalakkan sangat supaya kita baca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Sebanyak 10 kali. Dan Nabi anjurkan sangat. Kita hendaklah baca itu sebelum kita merubah duduk kita. Hanya saja, kata Imam An-Nawawi di dalam kitabnya Al-Azkar, menyuruh kita tetap duduk, tidak boleh bergerak itu, hadisnya dhaif. Tapi suruhan membaca 10 kali itu adalah sahih. Tapi tidak boleh bergerak itu, ada yang mengatakan sahih, ada yang mengatakan dhaif. Jadi lebih selamat bila kita duduk dulu untuk bacaan ini. Adapun Allahumma antas salam wa minkas salam, ayatul kursi, kemudian wirid, itu boleh kalau kita ada keperluan untuk pergi. Sambil berjalan balik, kita baca itu. Bagi ustaz, duduk sejenak membaca wirid-wirid setelah salat fardu adalah sangat mustahab. Sebab Nabi SAW pernah menegur seorang sahabat. Begitu selesai salam, langsung berangkat. Nabi tahan. Ya fulan, tak maukah kamu duduk sejenak untuk berwirid? Apa jawab sahabat? Ya Rasulullah, saya perlu balik segera. Apa sebab? Kata Nabi. Sebab di samping rumah saya ada rumah Yahudi. Orang Yahudi itu punya pokok besar, buah-buahan, yang pada waktu malam kadang-kadang jatuh buahnya yang masak, masuk dalam pagar rumah saya. Saya perlu balik segera untuk menghalang anak saya kalau terbangun lalu diambilnya buah milik Yahudi orang sebelah itu. Saya tak mahu anak saya makan barang haram, ya Rasulullah. Apa kata Nabi? Oh, kalau begitu silakan, silakan. Pengajaran yang dapat diambil, apabila kita akan pergi kerja, perlu pergi awal, tapi kita perlu salat subuh berjamaah. Salat subuh berjamaah itu berakhir dengan salam. Lalu kita segera balik, karena untuk pergi ke tempat kerja perlu 2 kali bas gantian. Imam pencen, bolehlah sampai jam 9. Kita ada kerja. Ini maksud Ustaz, bila ada keperluan, no problem. Tinggal wiridlah sampai sambil berjalan. Tapi bagi yang ada waktu, orang-orang pencen, sebaiknya duduk. Demikian jawaban Ustaz untuk soalan ketiga. Yang keempat, Judijah. Apa beza orang yang beriman dan bertakwa? Okey. Judijah dan para pemirsa yang saya hormati. Antara iman dengan takwa hampir sama maknanya, tapi dia termasuk satu am, satu khas. Orang beriman, tidak semua orang itu bertakwa. Tapi bila disebut orang yang bertakwa, mesti orang itu beriman. Macam Ustaz sebut, antara Rasul dengan Nabi ada beza, ada persamaan. Tapi derajat Rasul lebih tinggi daripada Nabi. Setiap Rasul mesti Nabi. Tapi bukan semua Nabi itu Rasul. Sama-sama dapat wahyu, Nabi,
dapat wahyu untuk dirinya dan keluarga sahaja, tak ada umat. Tapi Rasul selain dapat wahyu untuk dirinya, keluarganya, juga untuk umatnya. Semua Rasul mesti Nabi, tapi tidak semua Nabi itu Rasul. Seperti Nabi Khidir, beliau bukan Rasul. Nabi Musa, bukan saja Nabi, beliau juga Rasul, malah lebih tinggi daripada itu, ulul azmi. Jadi berbalik kepada pertanyaan. Untuk menjadi orang yang bertakwa, mesti beriman dahulu. Judijah, boleh lihat pada ayat 2 dan 3 surat Al-Baqarah. Apa kata Allah? Zalikal kitabul la raiba fi hudal lil muttaqin. Ini adalah kitabullah, Al-Quran. Tidak ada keraguan di dalamnya. Pedoman bagi orang yang bertakwa. Siapa orang yang bertakwa? Siapa orang yang bertakwa? Allah explain pada ayat berikutnya. Pertama-tama sekali Allah sebut apa? Alladzina yu'minuna bil ghaib. Mereka beriman kepada yang ghaib. Kepada Allah Maha Ghaib. Kepada syurga, neraka, hisab, siksaan kubur. Itu semua perkara ghaib. Adanya malaikat, adanya jin. Itu semua perkara ghaib. Baru yang kedua, wa yuqimuna salah. Mereka melakukan ibadah salat. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Mereka nafkahkan sebahagian daripada rezeki yang Allah berikan dalam bentuk zakat atau sedekah, infak dan lain-lain. Coba tengok urutan sifat orang yang bertakwa. Iman dahulu, baru ibadat, baru muamalat atau hablum minan nas, hubungan baik dengan sama insan. Dengan kata lain, semua orang yang bertakwa mesti orang yang beriman. Itu sebabnya yang boleh melintas siratal mustaqim dengan lancar dan tak akan jatuh, ayat tadi dalam surat Maryam, hanya orang yang bertakwa saja. Allah tidak sebut orang yang beriman. Allah tidak sebut orang yang beriman, tapi orang yang bertakwa. Tapi tidak semua orang beriman itu bertakwa. Beriman juga, tapi dedah aurat di khalayak ramai. Berapa banyak muslimat di dunia ini, termasuk muslimat di Malaysia, di Indonesia. Itu bukan orang yang bertakwa. Malah berapa banyak orang yang beriman tapi tidak salat, tidak puasa. Berapa banyak orang beriman tapi durhaka pada mak bapak. Mereka orang yang tidak bertakwa. Orang bertakwa, itu sebabnya derajat yang paling tinggi dalam Islam adalah takwa. Bila sebut takwa, termasuk sekali di dalamnya iman. Sofia Saad. Assalamualaikum Uday, saya ada soalan. Di akhirat nanti, ada juga orang yang tidak masuk syurga atau neraka? Mereka berada di atas tempat yang tinggi di antara syurga dan neraka, seperti terdapat dalam surat Al-A'raf ayat 46. Tolong Ustaz jelaskan. Ya, Ustaz pernah sebutkan, Sofia, Ashabul Kahfi kita dah tahu dah, penghuni gua. Ashabul Yamin, golongan kanan. Ashabul Shimal, golongan kiri. Ashabul Ukhdud, ashabu macam lagi. Dan ada satu lagi namanya Ashabul A'raf. Ashabul A'raf. Apa makna A'raf? Pertama, A'raf itu artinya dalam bahasa Arab tempat yang tinggi. Tempat yang tinggi. Yang kedua, A'raf dari kata arif, orang yang mengetahui. Ashabul A'raf, orang-orang yang mengetahui. Dari kata arif. Ustaz ulang sekali lagi. A'raf maknanya ada dua. Pertama, tempat yang tinggi. Yang kedua, orang-orang tersebut yang berada di tempat yang tinggi, mereka mengetahui.
Lalu ditanya, mengapa Pak Ustaz mereka dipanggil Ashabul A'raf? Jawabannya, di antara syurga dan neraka, di tengah-tengah ini ada A'raf. Syurga, neraka, di tengah-tengah ini ada tempat yang tinggi. Orang yang berada di tempat yang tinggi inilah yang dipanggil dengan Ashabul A'raf. Mengapa mereka berada di tempat ini, Ustaz? Tidak masuk syurga, tidak masuk neraka? Jawabannya, karena timbangan amal baik mereka dan timbangan amal buruk mereka balance, sama berat. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surat Al-Qari'ah, "Fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatir radiyah." Siapa yang timbangan amal baiknya adalah berat, tempatnya syurga. Wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiyah. Siapa yang timbangan amal baiknya, amal buruknya lebih berat, amal baiknya ringan sedikit, jahatnya banyak, fa ummuhu hawiyah, tempatnya neraka yang bernyala-nyala. Oleh sebab itu, barang siapa yang antara amal baiknya dengan amal buruknya sama berat, balance, tempatnya bukan syurga, juga bukan neraka. Allah Subhanahu wa taala tidak masukkan syurga karena amal baiknya tidak banyak. Allah Subhanahu wa taala tidak masukkan neraka karena keburukan yang dia buat sama banyak dengan amal baiknya. Sebabnya untuk golongan ini diletakkan in between syurga dan neraka. Ini yang dipanggil dengan Ashabul A'raf. Baik, apa kaitannya Ustaz A'raf juga makna arif mengetahui? Jawabnya, karena mereka berada di tempat yang tinggi di antara syurga dan neraka. Mereka boleh lihat nikmat yang dialami, yang dikecapi oleh penghuni syurga. Mereka boleh lihat pasangannya, hiburannya, makanannya, buah-buahan, minumannya. Mereka boleh lihat semuanya. Mereka tahu. Ini yang dikatakan mereka itu A'raf, arif. Selanjutnya mereka juga dapat tengok penghuni neraka yang disiksa, dibelasah, diazab. Mereka juga tahu. Itu sebabnya mereka dikatakan arif. Kita berdoa mudah-mudahan jangan jadi orang Ashabul A'raf. Sebab dalam satu riwayat dikatakan, Allah berkata kepada Ashabul A'raf, apa kata Allah? Aku tidak masukkan kamu ke dalam syurga karena dosa-dosamu. Aku tidak masukkan kamu ke dalam neraka karena amal-amal baikmu. Cuma balance. Namun demikian apa kata Allah yang Maha Pengasih, lagi Maha Penyayang? Antum al-an tulaqa. Hari ini kamu wahai Ashabul A'raf, aku bebaskan. Tulaqa. Tulaqa maknanya aku bebaskan. Oleh sebab itu, wahai Ashabul A'raf, masuklah kamu dengan berkat rahmatku. Masuklah kamu ke dalam syurga. Dari pintu mana yang kamu kehendaki. Akhirnya, Ashabul A'raf layak masuk syurga. Alhamdulillah. Cuma timbul pertanyaan, maukah kita jadi Ashabul A'raf? Coba dengar apa kata Abdullah bin Mas'ud.
Abdullah Yasin menyampaikan saja. Macam mana adab-adab menuntut ilmu ada 6. Menurut Abdullah Al-Mubarak ada 6. Semalam kita dah ceritakan. Abdullah Yasin menyampaikan saja. Apa kata Abdullah bin Mas'ud terhadap Ashabul A'raf? Manusia yang paling celaka adalah Ashabul A'raf. Begitu beliau menggunakan istilah. Takkan yang 10 tidak boleh mengalahkan yang 1? Apa maksudnya? Sungguh celaka Ashabul A'raf. Takkanlah yang 10 tidak boleh mengalahkan yang 1. Maksudnya dalam syariat ketetapan agama Islam yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, setiap kebaikan yang kita lakukan minimal 10 ganjarannya. Kadang-kadang sampai 700. Kadang-kadang sampai tidak dapat dikira, seperti puasa, seperti sabar. Minimal satu kebaikan ganjarannya 10. Satu kejahatan pula yang kita lakukan hanya 1 dosa. Ini yang dimaksudkan oleh Imam atau oleh Abdullah bin Mas'ud. Sungguh celaka Ashabul A'raf. Takkanlah yang 10 tidak dapat mengalahkan yang 1. Sehingga jadi balance. Kan maknanya sekali salat 10 kali berzina baru balance. Padahal 1 kali salat 10 kebaikan. 1 dosa hanya 1 saja. Jangan bercadang tak jadi Ashabul A'raf. Sebab manusia jenis itu adalah manusia yang sangat buruk perilakunya di atas muka bumi. Ini sedikit penjelasan daripada Ustaz kepada penanya Sofia Saad. Dan juga boleh dimanfaatkan oleh jemaah-jemaah yang lain. Bagus. Tetapi andai kata tidak ada pilihan, tentu saja tak jadi Ashabul A'raf pun jadi Ashabul A'raf lah, asalkan jangan masuk neraka. Tapi itu pilihan yang terakhir. Macam yang Ustaz pernah katakan, kata Imam Ibnul Qayyim, neraka itu ada 100 tingkat. Sesuai dengan amal saleh dan iman mereka. Tingkat makin tinggi, makin tinggi. Dan kata Imam Ibnul Qayyim, neraka, maaf, syurga yang paling rendah, maaf, yang Ustaz maksudkan syurga, ya, yang Ustaz maksudkan syurga, ada 100 tingkat. Sesuai dengan iman dan amal saleh mereka. Hanya saja, tingkat yang paling bawah itu adalah untuk majnun, orang-orang gila. Manusia yang gila tempatnya adalah dalam syurga juga. Orang gila tidak akan diazab oleh Allah dalam neraka. Tempat mereka syurga, cuma paling bawah. Maksud Ustaz, jangan sampai bercita-cita untuk jadi penghuni neraka yang paling bawah. Bila ada cita-cita dan azam itu, maknanya orang tersebut gila lah itu. Minta maaf. Kita masih ada peluang lagi untuk menjadi penghuni syurga yang ke tingkat 20, 30, 40, masih peluang. Lalu nak minta yang paling bawah, padahal yang bawah itu untuk orang gila, untuk orang yang waras macam kita ni, bukan situ. Namun demikian Ustaz setuju. Kalau dah tak ada pilihan, bawah pun bawah lah. Sama dengan tadi. Kalau tak ada pilihan, Ashabul A'raf pun jadilah, asalkan terhindar dari api neraka. Mudah-mudahan contoh-contoh ini menjadi ingatan kita selalu untuk motivate kita untuk menambah amal saleh, menambah ilmu pengetahuan supaya
dapat menemui Allah dalam keadaan yang sempurna keislaman kita. Okey, kita teruskan. Salinah Ismail. Salam Ustaz, saya pernah bawa anak masa anak kecil-kecil pergi jumpa bomo cacing. Oh, ada bomo cacing. Hanya sekedar ikhtiar, tapi di hati yakin yang menyembuh itu adalah Allah. Adakah ia dipanggil syirik juga Ustaz? Mohon pencerahan. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Istilah kita bomo ke, dukun ke, tukang tilik, tukang tenung ke, hampir sama. Kadang-kadang seseorang yang dapat merawat penyakit ini juga dari kalangan ustaz. Ustaz tidak bermaksud semua dukun, semua bomo, semuanya buat syirik, tidak. Sebagaimana kita sama-sama maklum, bila sakit, kita pergi ke dokter. Untuk mendapat rawatan, bagi ustaz, ada dua alternatif. Melalui dokter-dokter yang memberi kita obat-obatan medikal ke klinik, ke hospital. Tapi jangan lupa, dalam Islam, ada namanya rawatan alternatif. Rawatan mengikut tradisi. Rawatan inilah yang dipanggil dengan rawatan alternatif. Antara lain dalam Islam, ada rawatan melalui ruqyah. Ruqyah maknanya bacaan-bacaan ayat-ayat Quran atau doa-doa tertentu. Apalagi Allah menyebut pada ayat yang ke-82 dari surat Al-Isra atau ayat yang ke-58 atau 57 dari surat Yunus. Ya ayuhan nas, qad ja'akum mau'izatun mir rabbikum wa shifaa'un lima fis sudur. Syifa di sini maksudnya Quran. Ayat 82 Al-Isra, wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un. Syifa, penyembuh. Oleh sebab itu setengah-setengah penyakit boleh dirawat dengan membaca Al-Quran. Seperti yang pernah terjadi di zaman Nabi, seorang sahabat membaca surat Al-Fatihah kepada pesakit dengan izin Allah sembuh. Lalu ditanya pada Nabi, boleh tak? Nabi tidak melarang. Maknanya itu boleh. Cuma yang kita katakan tidak boleh ini percaya ramalan bomo terhadap masa depan kita. Nabi pernah ditanya oleh seorang Yahudi sambil menggenggam sesuatu lalu diselimpangkannya ke belakang badannya. Ya Muhammad, kalau engkau betul-betul Rasul, coba kamu tebak, coba kamu terka, coba kamu sebut apa yang berada dalam genggamanku. Sambil tangannya diselimpangkan ke belakang. Coba dengar apa kata Nabi. Lastu kahinan, aku bukan bomo. Innal kahina wal kuhana finnar. Sesungguhnya orang yang menjadi bomo dan orang yang mendatangi bomo sama-sama tempatnya neraka. Cuma uraian hadis ini, tentu saja bomo yang menyebut-nyebut tentang perkara-perkara yang akan datang, yang sebenarnya perkara tersebut tidak diketahui kecuali hanya Allah Azza wa Jalla. Itu saja. Oleh sebab itu kembali kepada pertanyaan, kalau dikenal orang tersebut boleh merawat, termasuk merawat penyakit anak-anak yang cacingan. Maknanya ada cacing, dia dapat merawat dengan memberi panduan, oh makan ini, makan itu, jangan makan ini, makan itu. Masih tidak menjadi masalah insya-Allah. Tidak menjadi masalah insya-Allah. Ustaz pernah pada waktu kecil
dibawa oleh ayah ke Bomo. Karena kampung ustaz tepi pantai, orang tua pula pembeli ikan, peraih ikan. Makanan kami lauk senantiasa ikan. Selain sayur mayur dan lain-lain. Ikan. Jarang makan daging. Lalu ustaz ketulangan. Tulang ikan melekat. Lalu di kampung kami ada Bomo yang pakar dalam merawat orang yang ketulangan. Lalu ayah bawa kepada Bomo. Bomo tersebut hanya suruh ayah ustaz baca surah anu, baca surah anu. Minta maaf, ustaz lupa surahnya. Tapi begitu yang ayah ceritakan. Begitu balik, ayah amalkan baca surah tersebut. Alhamdulillah ketulangan itu, tulang itu hilang. Nah, yang macam ini nih maksudnya bomo-bomo yang dibolehkan sebab tidak ada unsur syirik padanya. Wallahu a'lam. Termasuk anak cacingan dibawa kepada bomo tertentu yang boleh merawat, tidak jadi masalah insya-Allah. Yang ke-8, Maryam Badar. Salam Ustaz, bagaimana cara hendak minta maaf jika orang yang kita zalimi telah meninggal dunia sedangkan kita benar-benar menyesal? Yes. Pertanyaan Maryam Badar ini ada kaitannya dengan zalim. Yang 3 tadi. Hadis sahih riwayat Imam Muslim. Az-zulmu salasa. Zalim ada 3. Zalim yang Allah tidak akan ampun sama sekali, syirik. Yang kedua, zalim yang Allah akan ampun jika Allah berkehendak, iaitu dosa-dosa kepada Allah selain syirik. Dan yang ketiga, zalim yang Allah berlepas diri, tidak mau campur, berlepas tangan, iaitu dosa manusia kepada manusia lain. Pertanyaan Maryam Badar, andai kata orang yang pernah kita aniaya, zalimi, mungkin curi duitnya, mungkin pernah fitnah dia, pernah pukul dia, pernah pokoknya buat dosa kepada manusia lain. Dia meninggal dunia, Ustaz. Jawabnya, kita hendaklah datangi ahli keluarganya. Kita hendaklah datangi ahli keluarganya. Apalagi ada kaitannya dengan harta. Pernah umpamanya hutang RM100, serahkan kepada ahli keluarganya, clear, jelas. Sama ada pada bapaknya atau ahli warisnya. Sebab itu, peninggalan si mati adalah untuk ahli waris. Tentang bagaimana mereka gunakan RM100 itu urusan mereka. Taruhlah ahli waris pun tidak dapat dikesan. Kita hendaklah gunakan duit itu masuk dalam tabung masjid, niat pahalanya untuk si mati yang kita pernah curi duit. Kalau bukan dalam bentuk keuangan, bukan dalam bentuk material, kita pernah fitnah dia dan kata para ulama banyak-banyak berdoa kepada Allah agar Allah ampun dosa orang berkenaan. Insya-Allah permohonan kita agar Allah ampun dosa orang berkenaan dikabulkan oleh Allah. Insya-Allah jika Allah berkehendak. Itu di antara cara-caranya. Cuma jalan yang paling tepat sebelum orang berkenaan meninggal dunia, ada baiknya selagi hidup minta maaf kepadanya. Terus terang saja. Itu adalah lebih baik. Wallahu a'lam. Yang ke-9, second last. Hani Hamidun. Ustaz, kita dianjurkan memaafkan orang yang menzalimi kita dan mohon Allah buka hati orang yang kita zalimi memaafkan kita pula sebelum tidur.
Cukupkah itu, Ustaz? Ustaz ulang sekali lagi. Jika kita, Ustaz, kita dianjurkan memaafkan orang yang menzalimi kita. Bagus? Walaupun orang tersebut tidak datang minta maaf pada kita. Dan kita mohon kepada Allah, buka hati orang yang kita zalimi memaafkan kita sebelum tidur. Memaafkan kesalahan orang lain itu bagus. Tetapi minta kepada Allah agar buka hati orang yang kita zalimi memaafkan kita juga bagus. Juga bagus. Cuma itu harapan. Memohon Allah buka hati. Hati-hati ya. Bukan memohon Allah ampunkan dosa kezaliman yang kita lakukan pada orang itu. Bukan. Mohon agar Allah bukakan hati. Mudah-mudahan tergerak orang tersebut memaafkan kita. Persoalannya, mengapa kita tidak datang saja kepada orang yang kita zalimi? Itu lebih tepat. Walaupun Ustaz tidak nafikan itu sifat yang baik. Ustaz bawa satu kisah atau satu riwayat. Pada suatu hari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata di khalayak ramai, si fulan itu min ahlil jannah. Penghuni syurga, si fulan itu. Disebut namanya. Tanpa menyebut apa sebabnya. Pernyataan Rasul itu membuat sahabat-sahabat lain jealous. Di antara sahabat yang jealous ini, bukan maknanya hasad dengki, bukan. Jealous dengan makna ghibtah. Ghibtah ingin macam orang itu juga. Akhirnya dia mengambil sikap bermalam di rumah sahabat yang dijamin masuk syurga itu. Tujuannya untuk melihat apa agaknya amalan orang ini sehingga dia dikatakan sebagai orang yang akan masuk syurga. Ketika dia bangun pada sepertiga akhir malam tahajud, sahabat tadi bangun juga. Ketika salat subuh berjamaah, salat subuh berjamaah juga. Dia tertanya, apa amalan sahabat ini? Ringkasnya, sebelum balik paginya, mungkin istilah kita sambil sarapan, dia berterus terang. Wahai sahabat, aku sebenarnya menginap di rumahmu ini karena ingin melihat apa sebenarnya amalanmu yang aku tidak tahu, sehingga Nabi jamin kamu masuk syurga. Aku qiyamul lail, tahajud, witir, baca Quran. Engkau juga buat macam itu. Aku salat berjamaah di masjid, kau juga salat berjamaah di masjid. Boleh tak engkau beritahu apa rahasianya? Sahabat terus berterus terang. Apa kata sahabat? Tidak ada amal-amal istimewa kecuali sebelum aku tidur aku pastikan siapa-siapa yang berdosa kepadaku, aku maafkan. Siapa-siapa yang berdosa kepadaku, aku maafkan. Aku tidak hasad, tidak dengki pada mereka. Aku bersihkan hatiku sebersih-bersihnya sampai jangan ada sebelum tidur itu ada penyakit hati. Ini menunjukkan apa yang ditanya tadi oleh Hani Hamidun, sifat memaafkan sebelum tidur dosa-dosa orang lain, begitu juga mengharap orang lain agar memaafkan. Allah bukakan hati, memaafkan kita. Bagus, tapi ada satu lagi tambahan. Jangan tunggu Allah buka saja. Kita datangi saja, minta maaf. Orang itu mau maafkan ke atau tidak, itu baru kita minta. Supaya Allah bukakan hatinya, supaya memaafkan dosa-dosa kita. Okey, kita sampai kepada persoalan yang ke-10, iaitu pedang Zulfikar. Salam Ustaz,
Saya ada soalan. Setelah mendengar pencerahan Uday, terlintas di hati, bolehkah kita beribadat karena mengharapkan pahala atau reda Allah lebih utama? Mohon pencerahan Uday, jazakallahu khairan. Bagus pertanyaan pedang Zulfikar. Hadirin dan hadirat, matlamat manusia beribadat ada 3 tujuan. Ada 3 motif. Bila manusia beribadat kepada Allah karena ingin dapat pahala, ingin syurga, mereka dipanggil ibadatut tujar, ibadat pedagang. Sebab pedagang, businessman, businesswoman, yang ada dalam fikiran mereka untung, laba. Bila seseorang beribadat pada Allah takut diazab, takut masuk neraka, istilah para ulama, khasnya Imam Al-Ghazali, Imam An-Nawawi, namanya ibadatul abid, ibadat hamba abdi. Betul tak hamba? Dia akan buat apa saja arahan majikannya karena takut dimarahi, takut dipukul. Beribadat didorong oleh rasa takut. Itu namanya ibadat hamba abdi. Nah, ini yang paling tinggi. Apabila kita beribadat kepada Allah karena ingin menyatakan rasa syukur, terima kasih kepada Allah yang telah mencipta kita dalam bentuk yang sempurna, yang telah memberi kita berbagai-bagai nikmat, nikmatul ijad, nikmatul imdad, malah lebih daripada itu nikmat iman, nikmat akhlak, nikmat taqwa, hidayah, tawakal, sabar, itu nikmat. Lalu sebagai tanda mensyukuri nikmat anugerah ilahi itu, lalu kita beribadat kepada Allah. Nah, jenis ketiga ini yang dipanggil dengan ibadatul ahrar, ibadat orang-orang merdeka. Ini yang paling tinggi. Sebab ada riwayat mengatakan Rasulullah ditanya oleh Aisyah radhiyallahu anha, istrinya, "Ya Rasulullah, bukankah Tuhan telah dijamin masuk syurga? Mengapa Tuhan beribadat malam sampai gemetar kaki Tuhan karena berdiri terlalu lama, bengkak-bengkak tumit dan lutut Tuhan karena beribadat karena terlalu lama?" Berbahagialah orang yang sakit lutut. Tapi dengan syarat, bila sakit lutut itu karena banyak berdiri membaca ayat Quran ketika salat malam, bengkak-bengkak tumit karena banyak rukuk sujud. Itu dialami oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam berdasarkan riwayat itu. Mengapa Tuhan memperbanyak ibadat padahal Tuhan telah dijamin masuk syurga? Dan kalaupun ada dosa, kalaupun itu pun telah dimaafkan oleh Allah. Mengapa ya Rasulullah? Coba dengar jawaban Nabi. Afala akunu abdan syakura? Aisyah, jangan cakap macam itu. Tak bolehkah aku jadi hamba Allah yang pandai bersyukur? Dari jawaban singkat Nabi itu dapat kita tahu motif utama beliau beribadat karena ingin menyatakan rasa syukur kepada Allah Azza wa Jalla. Ini yang paling tinggi. Timbul pertanyaan. Nah, kalau begitu Ustaz, kalau kita beribadat karena ingin masuk syurga, atau kita beribadat ingin mendapat ridha Allah, kalau kita beribadat agar terhindar dari neraka, rosakkah keikhlasan kita beribadat? Rosakkah ibadat kita? Untuk itu pula ini jawabannya. Imam Ibnul Qayyim rahimahullah dalam tafsirnya, Tafsir Al-Qayyim menyebut, Ustaz harap pandangan Imam Ibnul Qayyim ini biar jadi pegangan kita selalu. Kata beliau ketika menafsirkan surat Al-Fatihah, ayat Allah iyyaka na'budu,
Hanya kepada Engkau kami beribadat. Dia terletak setelah 3 ayat. Alhamdulillahirabbil alamin, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin. Baru iyyaka na'bud. Kata beliau, sesuatu ibadat tidak akan sempurna bila tidak didorong oleh 3 motif. Sebab sebelum iyyaka na'budu ada 3 ayat. Apa dia motif yang tersirat di dalam Alhamdulillahirabbil alamin? Coba hadirin dan hadirat terka. Apa itu lambang Alhamdulillahirabbil alamin? Segala puji bagi Allah. Itu ucapan untuk menyatakan syukur. Itu disebut nomor 1. Maknanya, awak beribadat mestilah pertama-tama sekali didorong oleh rasa ingin berterima kasih dan syukur pada Allah. Itu yang paling tinggi. Itu pula lah motifnya Rasulullah beribadat banyak. Tapi tanpa menafikan Ar-Rahmanir Rahim. Kata Imam Ibnul Qayyim, Ar-Rahman dan Ar-Rahim itu naunnya rahmat. Isimnya rahmat. Dari perkataan rahmatlah muncul istilah Rahman dan Rahim. Sedangkan rahmat pula kata Nabi adalah syurga. Allah pernah berfirman dalam hadis kursi, Ya ayyatuhal jannah. Ya ayyatuhal jannah. Anti rahmati. Wahai syurga, engkau adalah rahmatku. Allah gunakan syurga itu adalah rahmat Allah. Sebabnya kita yang berpahaman ahlu sunnah wal jamaah, kita masuk syurga bukan karena amal kita, tapi karena rahmat Allah. Sebab Nabi pernah bersabda, tidaklah sekali-kali amalmu yang memasukkan kamu ke dalam syurga. Sehingga sahabat bertanya, wala anta ya Rasulullah, apakah Tuhan juga demikian? Bukan amal Tuhan yang memasukkan Tuhan ke dalam syurga? Coba tengok jawaban Nabi. Wala ana. Walaupun aku sendiri. Illa kecuali yang memasukkan aku ke dalam syurga adalah berkat rahmat Allah. Rahmat. Oleh sebab itu, barulah sempurna iman seseorang bila beribadat. Selain didorong ingin menyatakan terima kasih, juga karena ingin masuk syurga. Tak salah. Semua kita berdoa supaya masuk syurga. Nah, yang terakhir, Malik Yaumiddin. Apa dia terdapat di dalam Malik Yaumiddin? Ustaz ulas sedikit. Tafsir Malik Yaumiddin yang paling baik adalah bahagian akhir dari surat Al-Infitar. Kita dah tafsirkan ini, surat Al-Infitar. Apa kata Nabi? Siapa yang ingin melihat hari kiamat bagai dia melihat dengan mata kepalanya sendiri, hendaklah dia baca surat Al-Infitar, Al-Insyiqaq, At-Takwir. 3 surah ini. Ini yang kita sedang belajar. Apa kata Allah tentang Malik Yaumiddin pada penghujung surat Al-Infitar? Wa ma adraka ma yaumuddin, summa ma adraka ma yaumuddin, yauma la tamliku nafsun li nafsin syai'a wal amru yauma idzil lillah. Tahukah anda apakah itu hari pembalasan? Kemudian tahukah kamu apakah itu hari pembalasan? Hari pembalasan ialah suatu hari di mana satu diri tidak boleh bantu diri yang lain walau sedikit. Segala urusan di hari itu hanya terletak di tangan Allah. Bila itu tafsiran Malik Yaumiddin, timbul tak rasa gerun, timbul tak rasa takut akan murka Allah. Oleh sebab itu, salah satu penyempurna ibadat kita, selain daripada ingin menyatakan rasa syukur pada Allah, itu diisyaratkan oleh Alhamdulillahirabbil alamin. Selain mengharap masuk syurga,
itu diisyaratkan oleh Ar-Rahmanir Rahim. Juga takut masuk neraka, takut azab Allah, takut murka Allah. Kata Imam Ibn Al-Qayyim, bila tiga ini ada, baru sempurna ibadat. Oleh sebab itu, salah kalau ada orang yang berpendapat, bila kamu beribadat karena ingin masuk syurga, itu tak ikhlas tahu. Apabila kamu ingin beribadat karena ingin terhindar dari neraka, rosa ibadatmu. Salah sangat. Salah pandangan itu. Yang betul, jadikan motif utama pendorong kita beribadat karena ingin mencatat rasa syukur, tidak salah, malah lebih sempurna kalau kita mengharap redha dan syurga Allah. Apalagi takut akan neraka. Kalaupun takut neraka itu dikatakan ibadatul abid, ibadat hamba. Betul tak? Betul tak? Kita semua adalah hamba Allah. Hamba Allah bukan hanya Abdullah. Semua yang taat kepada Allah itu layak mendapat panggilan ibadullah. Hamba-hamba Allah. Mudah-mudahan apa yang Ustaz sampaikan pada pagi ini ada jugalah manfaatnya. Ustaz anjurkan bagi yang